Good morning, everyone. Let's continue learning Kachin Jingpho language in English. This is a series 1B. The title is With the Scriptures, the Attributes of God. We are going to learn the language with the scriptures. I am Miss Bokra Galatsglau, freelance language teacher. Thank you for joining my YouTube channel. The name of my YouTube channel is Easy Learning Kachin Language. Yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga. Ndai series 1B gaw, Chyum laika hte rau Karai Kasang a nsam kumla ni ngu ai ga baw re. Ngai hte rau, Jinghpaw ga hte English ga hpe matut na hkaja la ga. We are going to learn the word infinite with this scripture. I'm going to use the English Bible, New King James Version, and the Kachin Bible, Chyoi Pra Ai Chyum Laika. Infinite. In Kachin Jingpho, ndang gawn lu ai, jahtum jalai re ai. Let me repeat again. Infinite. Ndang gawn lu ai, jahtum jalai re ai. I will read the scripture, Psalm 147, verse 5. Great is our Lord, and mighty in power. His understanding is infinite. In Kachin Bible, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 147, daw kaji 5. Anhte a Madu galu kaba nga ai rai nna, shi a hpung dagu mung galu kaba nga ai. Shi myit ai lam kadai ndang gawn lu ai. We are going to learn each part of the scripture from this slide. Psalm chapter 147, verse 5. In Kachin Jingpho, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 147, daw kaji 5. 147, 147, 5, 5. I would like to remind you one thing here. The words in bold highlighted is the original writing style. The words without bold is simplified version. Both of them are actively and lively writing style for the Kachin language. Okay, let's go to the text. Great is our Lord. In Kachin Jingpho, anhte a Madu galu kaba nga ai rai nna. Let me repeat again. Great is our Lord. Anhte a Madu galu kaba nga ai rai nna. Great. In Kachin Jingpho, galu kaba ai. Bold highlighted is the origin writing. Without bold is simplified writing style. Galu kaba ai, hkyik hkam ai, hpung rawng ai, laklai ai, grai kaba ai. Great is, from the text of the scripture, galu kaba nga ai rai nna. Our, anhte a, Lord, Madu. And mighty in power, shi a hpung dagu mung galu kaba nga ai. Power, hpung dagu. Let me repeat the part of the scripture again. And mighty in power, shi a hpung dagu mung galu kaba nga ai. His understanding is the infinite. In Kachin Jingpho, shi myit ai lam kadai ndang gawn lu ai. Let me repeat again. His understanding is the infinite. Shi myit ai lam kadai ndang gawn lu ai. His, shi a, Understanding, myit ai lam, chye chyang ai lam. His understanding, shi myit ai lam, shi a chye chyang ai lam. Infinite, n dang gawn lu ai, jahtum jalai re ai, n dang hti lu ai. Who, kadai. Let's read the scripture again. Psalm chapter 147, verse 5. Great is our Lord and mighty in power. His understanding is the infinite. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 147, daw kaji 5, anhte a Madu galu kaba nga ai rai nna, shi a hpung dagu mung galu kaba nga ai, shi myit ai lam kadai n dang gawn lu ai. I hope you enjoy the series of learning language with the scriptures. Thank you very much. May God bless you. Please do join next series. Grai chyeju kaba sai yaw, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.